Hava çok güzel Cihan. Çok esiyor ama kapı açıldı. Evet. Ne yapıyorsun? Azıcık şu... Hı. Kahve ister misin? Yoksa kahvaltı mı yapalım? Bilmiyorum. Kahve alırım ama. Sen? Hiç hayır deme aman. Yok demem. Laf ağızdan bir kere çıktı. Hazırlayayım o zaman. Vallahi çok mutlu olurum be. Cihan'cığım kahven hazır. Dünden simit vardı. Onu da yiyelim mi? Bence güzel bir kahvaltı yapalım. Öyle geçiştirmeyelim. Tamam, simiti de kahvaltıya ekleriz. Dünden beri attım. Onunla ben bir ilgileneyim hemen. Oha ne kadar güzel ya. Bu kadar yeterli mi? O çok oldu bak. Sen bunları hiç tutturamıyorsun. Şu kahve konusunda biraz sana ben öğreti yapacağım. Evet Cihan. İhtiyacım var. Bir akşam sana bütün kahve bildiklerimi anlatacağım. En iyi kahve kedi bokundan yapılıyor. Ya üf Cihan ya. Vallahi billahi ya. Yeşilin her tonu dedikleri bu olsa gereken. Çok güzel. Kahverengi de var bolca. Siyah var. Bak kozalaklar siyaha dönmüş. Güneş yok. Islanmış Yağmur ya. vurmuş. Ondan değil mi? Hmm. Ağaçların üstündeki sarılar bir değişik. Sarı ton da öne çıkmış sanki biraz. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Aklım simitte. Simitteki bütün renkleri saydım, farkında mısın? Aşkım benim iştahımı açacak galiba bu ilaç ya. Normalde bu kadar yemek düşünmezdim ben. Tam tersi de olabiliyormuş aslında. Öyle düşünsen daha iyi. Öyle düşünmeye çalışıyorum işte. Ağacı kemiriyorum falan böyle. Nereye baksam simit görüyorum ya. Baksana ağacın gövdesi tam simit değil mi? Acaba seni takıntılı biri mi yapacak? Sinirli yapacak kesin. Onu gördük. Evet. Simitçi de yapabilir. Simitçi yapsın beni. Yağmur güzel başladı. Yağsın. Diyeceğim de az yağsın ha. Bir haftalık yağmur bir günde yağıyor. Ama her tarafı sel basıyor. Cihan. Gökkuşağı çıkarsa benimdir. Senin olsun be bütün renkler. Ne kadar bonkörsün. Renkleri veriyorsun da simidi hala vermedi. Biliyorsunuz geçen haftalarda kampta gözümüze sinek yumurta attı ve hastaneye gittik. Sonunda nezle gibi şeyler yaşadığımız için hastanede MR istendi ve bende iyi ölü tümör çıkmıştı.
Şimdi biz bunu duyunca mal gibi hemen korkudan atlayıp işte cahillikten arabamıza atlayıp hazırlayıp İstanbul'a gidip onu operasyona aldıralım diye bir gaza geldik. Biz biraz aceleciyizdir ama normalde de. Bir de şeyi duyduk. Göz sinirlerine temas ederse eğer görme kaybının yaşanacağını duyunca biz hemen koştur koştur aldıralım bunu diye düşündük. Evet, bunun Köyceğiz'e kadar olan kısmına siz de şahittiniz zaten. Köyceğiz'e gittik ve orada size durumu zaten anlatmıştık. Ve biz Köyceğiz'de şunu öğrendik. Bu tarz durumlarda öncelikli olarak ilaç tedavisini deneyebiliyormuşuz. Biz bunu Köyceğiz'de öğrendik. Endokrinoloji diye bir bölüm varmış asıl bu işin cerrahi tarafından önce ve buna uygun olup olmadığını öğrenmek için İstanbul yerine daha yakın bir yer olan Antalya'ya bastık. Köyceğiz'den gittik. Evet. Ve yaklaşık 7-8 gündür Antalya'daydık. Bugün Fethiye'ye döndük bu sabah. Antalya'da gittik hastaneye ve sonuç olarak şu anda bir ilaç tedavisine başladık arkadaşlar biz. Benim tümör 2 santim olmuş. Göz alanımı etkilemiyormuş henüz ancak göz sinirlerine dokunmuş vaziyetteymiş ve eğer büyümeye devam ederse o zaman gözle ilgili sinirlere de daha fazla baskı yapacağı için operasyon olması gerekecekmiş hemen. Ama o hale gelmediğimiz için şu anda ilaç tedavisiyle birçok vakada bunu küçültebilmişler ve biz de o ilaç tedavisini almaya başladık şu anda. İlacın etkisiyle ne dediğimi, ne yaptığımı bilemiyorum. Yani Biraz ilacın etkisi var. Sabah ben de gördüm. Evet, biraz şey yapıyor. İnsanda Biraz böyle tuhaf, sinirlenmişti. bir agresif hale getiriyor. Ama yani benim gelebileceğim en agresif hal zaten en fazla Ebru'nun yatülen aşağı dedim. Oturduğum bir halimdir. O yüzden problem yok. Emin ellerdeyiz agresif. Estağfurullah efendim. Ne demek? Ya ben 10 senedir seni tanıyorum. Evet, Sen aşkım. öyle birden sinirlenen bir adam hiçbir zaman olmadın. Hatta hayatımda tanıyabileceğim en sakin insanlardan birisin. Teşekkür ederim. Birinci sıradasın. Sağ ol. O yüzden bir anda hani böyle düşünmeden bir şeye sinirlendiğini Bu görünce sabah biraz sinirlendim. Bir şey oldu. korktum açıkçası. Ya- Bana değildi bu arada sinir. Yok sana estağfurullah. Neyse yani ilacın bazı yan etkileri olacak. Çok yemek yediriyormuş. Kimisinde de iştahsızlık yapıyormuş falan filan. Bunları 1,5 ay yaşayacağız ve 1,5 ay sonra aynı doktora tekrardan gideceğiz Antalya'ya ve yeni değerlere bakacak. Ve eğer tümörde küçülme varsa ilaç tedavisine devam edeceğiz. Eğer yoksa bu sefer tekrardan İstanbul Kocaeli yolları tutup Evet. onu cerrahi operasyonla patlattıracağız, aldıracağız. Üstüne ışın tedavisini kestireceğiz, biçtireceğiz. Tam Star Wars olacağız yani şu kışın öyle gözüküyor. Oo Cihan, yağmur gelecek çok fena. Cihan, İnanılmaz karardı hava. Geliyor. Burada yağarsa selden çıkamayabiliriz yukarıya söyleyeyim sana. Yağmaya başlayınca kaçalım hemen. Yukarılara diyorsun. Denize bak, simsiyah oldu. Geliyor vuracak geçecek ama ya bütün gün yağmayacak herhalde. İnternet çekmiyor değil mi? Çok güzel bir yer seçmişiz gelmek için. Mükemmel Antalya'da düşün. Yani su alıp bizi suya atmazsa, deniz suyu yine buralara çıkmazsa sorun yok. Bunlar ama yaşandı son bir aydır. Yaşamadığımız bir şey kalmadı Allah'a şükür. Tümörümün görmediği şey kalmadı ya. Başlıyor. Değil mi? Aşkım valla biraz yükseğe mi gitsek ya? Gideriz ya. Ya suya kadar sürüklemez herhalde bizi ya. Yakalandın mı? Çok fena yağıyor Cihan. Evet, ve daha bu başlangıç.
Çoğaldı bayağı. Evet var, yemeğimizi yiyelim, boğulsak da aç mı olmayalım ya. Hadi. Kapıları kapatmamız gerekebilir. Hadi kapatıyorum ben. Buradan kapatamayacağım galiba. Çok iyiydi kapatışım be. İyiydi de buralara bak Cihan. Biraz ıslandı evet. O yemek yarıda kaldı. Sen hiç yemedin. Bez yok mu bebeğim? Bez vereyim mi sana? Var. Benim kirli tişörtler var bak şu yukarıda. Fazla peçeteydi de. Şöyle bir suyunu alayım dedim. Isıtıcıyı da açsak mı acaba? Açtım. Şu kirli poşetinden bir şeyler alalım bebeğim. Buraları silelim. Ha bez de varmış. Evet. Bugün çok çalıştın ama sen. Evet. Bugün bayağı... Galiba bundan sonra hep sen çok çalışacaksın ya. Ben şimdi hastayım ya. Evet, normalde de zaten hep sen çalışırdın. İşte evet İyi kötü oldu oldu. ya. Bayağı kötü oldu benim için. Nasıl duracağım bilmiyorum. Evet. Sürekli bir yatıp yemek yiyip uzanma hissiyatı doğdu bende bu hastalıktan sonra. Kesinlikle. Hastalıkla birlikte yüklendi. Camlarımız falan kapalı değil mi ön tarafta? Evet. Şu anda fırtına üstümüzden geçiyor bu. Ne yağıyor Cihan? Üf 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 dışarısı göl oldu. Dışarısı göl oldu. Cihan çok fena. Görebiliyor musun arkamızı? Bayağı sel kapattı bütün her yeri. Ve yukarıdan geliyor. Bilmiyorum. Sen telefon çekiyor mu? Hayır. Burada şimdi sahil güvenlik mi aradı, jandarma mı aradı? Onu da bilmiyorum. Aşkım biraz yukarı mı çeksek arabayı? Vallahi çok şeyde. Baksana nasıl doluyor ya. Bak ön cama bak. Cihan burası bayağı sel oldu. Araba sürüklenmez değil mi? Ne gibi? Yok. İnşallah. İzleyelim yağmuru. O bayağı şiddetlendi Cihan. Bence daha bu bir şey değil. Daha bayağı yağacak gibi hissediyorum ben böyle. Çat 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 oluyor yani. Şşş, ses duyuyor musun hiç başka? Alsana şundan biraz yemeğe devam edelim. En sevdiğim şey yağmur altında yemek. Cihan denize bak. Geliyor mu? Çamur nasıl karıştı denize? Çıkıyoruz mu yağmurlukları giyip? Hadi. Arabada ısınsın. Şey olsun. Hadi mi? Evet. Beklemiyor muydun bunu? Yok. Bana benzedi. Evet. Bu senin imajın. Evet. Rahatmış bayağı. Hadi çıkalım. Cihan eğer biraz daha yağmaya devam etseydi yukarıdan sel olup gelecekti muhtemelen. Evet. Bak buradan küçük yolunu yapmış yine. Düşüyordum. Yağar mı daha sence? Yağabilir. Kapalı hala hava. Bilmiyorum ki. Başlıyor yine yağmur. Allah gidiyordum Cihan. Şuradan gidemez miyiz yok? Gidemeyiz. Ama geliyor değil mi bir şey dökülme Evet. sesi? Gel şu dolaşalım öyle bir.
Bu su buradan geliyor. Ha şuradan geliyor bak. Nereden? Şuradan. Buldum şelaleyi. Şırıl şırıl. Bayağı büyükmüş. Ama demek ki yüksek yağışlarda burası bak buraya kadar doldurmuş belli ki. Evet. Şu alanı doldurmuş. Oradan gelmiş o yarık olduğu gibi su demek ki yani büyük yağmurda. Küçümseme şimdi. Başlıyor yine. Evet. Şuraya bak ne tarafa dönsen yemyeşil Ebru. Bir haftadır nasıl büyük şehirdeydik. Her taraf beton, beton, beton. Ses, trafik. Ama ona da alışıyor insan. İlk gün uyuyamadım Evet. ben arabada. Evet. Sesten gürültüden sonra baktım camış gibi gitmişim. Şimdi Tarzan aa diye bağırıyor ya. Ebru. Evet. Sen olsan nasıl bağırdın? Be! Ay Cihan, renkler çok tuhaf. Burası da çok güzel baksana arkada. Tam böyle içinden bir hayvan çıkmalık değil mi? Bir ayı ini, yarası kahvesi, Kaçayım. oy, dev örümcek şişi. Buraya kadar çöp gelmesi müthiş bir başarı be. Düşersin. Oo coştu yine. Üşümedin? Biraz. Sen öyle düşün, üstüne montun yok çünkü. Gel buraya. Çekeyim boruyu dışarıya. Çok ıslandım. Değiştirelim hemen üstüne. Nereye gideceğiz? Böyle yukarı bir yerlere çıkalım. En azından su altında kalmayalım. Çıkabileceğiz mi diyorsun? Bilmiyorum, kalabiliriz. Büyük ihtimal kalacağız gibi. Her şey mümkün. Şuraları bağlayayım ben. Evet, hazır mıyız? Çıkabilecek miyiz Bilmiyorum bebeğim. Göreceğiz beraber. sence? Yaşayacağız ve göreceğiz. Yani bir tarafım çıkar diyor, bir tarafım hiç belli olmaz diyor. Her şey hazırlıklı olalım. Çıkamazsak geri iniyoruz. Bence çıkamayacağız. Hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. İkili gökmüş ya. Hayır, sadece o da değil, bu kadar net Yakın. renkleri olan. Yakın içindeyiz, tam altındayız şu anda. Cihan bu nasıl bir şey? Geçiş ücreti istemezler inşallah. Alice Baksana. Harikalar Diyarı'na giriyordu. Evet, gökkuşağının başladığı noktayı bulduk. Ne yapıyoruz? Benim için gökkuşağının başladığı nokta sensin. Ay benim her şeyim sensin be yavrum. Başladığım, bittiğim nokta. Hem de 2 tane var bak. Küçük ama etkili. Bulunduğumuz yerden ayrıldık. Hem oradaki sele kapılırız diye korktuk. Hem de Cihan dedi ki seni çok güzel bir noktaya götüreceğim. Denizi yukarıdan göreceğiz. Şırıl şırıl yağmur yağacak, işte şimşekler, yıldırımlar düşecek. Birincisi geldik, evet çok güzel ama hava karardı. Niye? Çünkü Fethiye trafiği artık gerçekten büyük şehirlerin trafikleriyle yarışır ya. 2, yağmur durdu. Evet. Fikir değiştirdik. Şu anda denize gireceğiz. Neyse yine de manzaramız çok güzel. Güzel güzel.
Ama gerçekten şurada şimdi bir yağmur yağsaydı, bir yıldırım düşseydi gerçekten keyifli olurdu Cihan. Eğer yağarsa buradaki yıldırım şimşek şovu hiçbir yerden izleyemezsin. Gerçekten mi? Şimşek başına 250 lira keseceğim senden. Hiç unutmam, üniversite zamanı bir tane DVD'ci vardı. O zamanlar kaçak CD, DivX oyun falan basar satarlardı öğrencilere. 2004-2009 yılları arasında. Bizim mahallenin her zaman da alışveriş yaptığımız bir abi. O zamanlar Şahan çok yeni moda olmuş. Ünlülerdendi falan mı? Şahan skeçlerini tanesi 25 kuruştan bize CD'ye basardı ya. Buradan ona da selam olsun. O DVD'ciye de selam olsun buradan. Ulan ne gaddarız ya birbirimize karşı. Şimdi seninle bir oyun oynayacağız Cihan. Tamam. Tamam mı? Hazırım. Şu bir tişört, şu iki tişört. Şimdi ben bunu internette gördüm. Hı. Şimdi sen bunu böyle tutacaksın. Evet, havay oyunu tamam. Ben de senin kolunun altı tut bunu. Ben de böyle kolunun altından geçeceğim. Şöyle. Hı. Ve böyle bunun içinden kurtulmaya çalışacağız. Kurtul Böyle- bakayım. Böyle gelmen lazım ama hareket Bunun edeceğiz. içinden kurtulmaya çalışmak ne demek? Yani bundan kurtulacağız. Ben senden kurtulacağım Elimizi yani. bırakmadım. Elimizi Vay benden bırakmadan. kurtulmanın planlarını yapmaya başladım bile hastalığımın ilk günlerinde. Böyle çözülmeye çalışacağız. Nasıl? Elimizi elimizi ayırmadan çözülmeye çalışacağız. Aşkım böyle çözünülmez ki. Böyle daha da bir bütün olunur. Çözünülmez ki bebeğim böyle. Şuradan girsem. Çözünülüyor işte. Yok ya. He var mı Evet. yöntemi? Yani var herhalde. Boşuna Aa çözüldüm. söylemezler. Yok. Nasıl çözülecek? Hayır yöntemi yok bu yanlış. Ben buradan girdim. Gir. Şuradan O kolu ay, kesmen lazım. Öyle mi? Böyle geçtim. Aa çözüldük deme. Gene böyle oldu. Hayır aşkım bu çözülmez ki. Şuradan bir yerden omuzdan kesmek lazım. Öyle kesip çıkarıp geri takacaksın. Yok mümkün değil, mümkün değil. Ah, iyice gittin bak. Al dur bakayım çıktım. Yok kolum burada, kolum. Mümkün değil. Aşkım buradan çıkılmaz. Bakacağım şimdi Bak, internetten Cihan. bulamazsın. Sen Bu, dur. buradan çıkamazsın ya. Bu be girdim. Cihan çok güzel ya. Yukarıdan kovayla dökülüyormuş gibi. Evet. Kaç saniye dışarı durabilirsin şu anda? 1 dakika dururum ya. 1 dakika. Sırılsıklam olur gelirim. Nasıl duracağım? Var mısın? Hadi. Gerçekten. Ne yapacağız? Kaybeden En çok duran en çok mı? duran kazanır. İkimiz aynı anda dışarı çıkıyoruz. Ben iddia olunca sabaha kadar dururum. Ya nereye donarsın aşkım, kafan gözün yarılır. Baksana nasıl yağdırıyor. Yok ben vazgeçtim. Sen gitsene ama iddialı kızsın sen. Çıkıyorum ben. Yok canım daha. Yağmurluğumu giyeyim. Hayır. Cihan Yüten. Hayır bir tanem. Konuşma. Cihan. Aa gözüm. Çıkıyorum. Hayır çıkma. Bak zaten şu anda bir aklım çıktı, sen de çıkma. Çıkıyorum. Hayır bir tanem. Çıkılmaz ya bu arada. Şuraya baksana Ebru. Evet. Bak kapıyı açıp elini dışarı şöyle bir uzat, içeri çek, anlayacaksın ne demek istediğimi. Aa, ışığı verir misin? Işığı ver, benim yeni aldım. Uzat şöyle elini. Uzat içeri al sonra. Evet Cihan çok. Güzel, kapanmadı. Aç kapa. Ne yapacağım? Sert kapa. Yarın sanayide kaportacıda görüşürüz. Al aşkım. Ne oldu ya? Kırdın kapıyı da. Acaba geri aşağı mı insek? Hı? Sabah Robot yukarı titriyor kaçtık, Cihan. şimdi aşağı. Karavanda bir aşağı bir yukarı bir gün. Karavanda aşağı yukarı bir gün. Hadi başlayalım. Çok zar tutuyorsun ya. Şunu çeviriyorsun, bakıyorsun falan. İnsanları irite ediyorsun ya. Cihan şu an büyük saçmaladınız. Şöyle seni mars ettim. Edemedin. Ben zar atmadım son zara. Hiç boşuna şey yapma. Atmayacağım. Mars oldun. Ya atmıyor. Al bak sana oyunun bug'ını söylüyorum ya. Tavlada zar atma. Oyun bitmesin. Şey yok. Mars oldun. Var. ...3000 metrede işim yoktu. Ayı görse terk eder beni. Rakun var mı o metrelerde? Haydi söyle Ebru. Karlar düşer. Ayak takımı kaç para? Çok pahalı. Kiralasak.
Hangisi daha bedava? Bir gün daha da ile şöyle. Gel kar kampı yapalım böyle. Kar kampı yapmaz isek gayrı. YouTube. Yapıyoruz mu kar kampı? Yapıyoruz mu yapmıyoruz mu delikanlıyım ben varım. Bütün tesisat tamam bende. Ben de Sobası, varım. çadırı, efendim diyeyim gay şapkası. Ben de varım. O zaman şimdi Gay Bana Geceler şarkısıyla devam edelim. Yaz mı kış mı? Sonbahar. Oo, işte senden beklenen yaratıcılık, sabır, cevap. Gıda sektöründeki en büyük icatlardan biri biliyorsun. Evet. Özellikle kabak için. Evet. Patatesi bununla soyamıyorum mesela ben. Allah Allah. Bunu soyuyorsun değil mi? Ne deneyeceksin aşkım? Hayırlısı. Söyle biz de bilelim. Yemeğine de hayırlısı. Aa güzel yemek. Ben de yapmak istiyorum ama. Canın çekti değil mi? Çok hem de. Dikkat et aşkım, çok hızlı yapıyorsun. Makarna yerine kabak yiyeceğiz artık. Salçalı mı? Salçalı istersin, domatesli istersin. Ben bugün krem peynirli yapacağım. Allah Allah. Evet. Böyle yemeğini yaparken ufak ufak tüyolar verecek galiba sonucunda ne çıkacağıyla ilgili. He? Doğru mu anladım? Olabilir. Yapacak mısın bunu? Yapayım hadi gel. Cihan yanında ne var biliyor musun? Ney? Tahmin et bakalım. Sabahki sucuk. Tabii ki de tavuk. Yok ya. Vallahi bak dedim ki Hı. şöyle bir güzel tavuk göğsü yapalım, tamam mı? Ya ben markete giriyorum şimdi. Evet. Kafamda bambaşka fikirler. Hı. O tavuğu bir görüyorum Cihan. Her şey değişiyor. Her şey değişiyor. Diyorum ki olsun bugün de yiyelim, ne olacak ki? Senin adın tavuklara fısıldayan kadın olsun bence. Bir de şey de oldu yani, videoda şimdi özleniyor. Karavanda tavuk biz çok yaptık ya zamanında, insanlar artık soruyorlar. Yok be. Ben video ve tavuğu düşündüğüm zaman bir arada hep aklıma şey geliyor. Siz hep tavuk yiyorsunuz. Nedir Evet bu tavukların üstüne çek? Yani insanlar bence rahatsız oluyor tavuk yenmesinden canım? sürekli. Sanki millete zorla ben mi yediriyorum, kendimi yiyorum. Kendin yiyor da kanalına koyuyor o. Tamam tavuğum bir gün biri dedi ki bana, Hı. canımız mesela tavuk çekiyor, hemen sizin kanalı açıyoruz. Farklı Evet. farklı tavuk yemekleri var. Tavuk kalmadı senin yüzünden ya. Bin çeşit tavuk Cihan'cığım işte, bak bu da yeni bir sosu mesela. Evet tavuk Yanında konusunda mesela iyisin. makarna yapmıyorsun, tamam mı? Hı. Şimdi tavuk göğsü yapacağız. Tamam. Ve üstüne bu sostan koyacağız. Of. Bu sos mu? Hani makarnaydı bu aşkım? İşte makarna ve sos gibi düşün yani, her şeyi birlikte yanına. Hmm, Sen bunu yap, Tamam, ben de şeye başlayayım, tavuğa. olur. Bu kabağın içi biraz kahverengiye dönmüş ama normal mı? Bir şey olmaz. Ne bekleyelim şu anda? Çıkacak olan yemek neye benzeyecek? Onu anlat bari. Amacım Evet, makarna yememek birincisi. evet. Burada sinek var. İkincisi tavuğun yanına güzel bir sos aynı zamanda yapmak ve sebze de tüketmek. Çok iyi. O tavuk biraz az olmamış mı bizim için? Çok mu? Çok olmuş ama yeriz. Cihan hep böyle diyorsun ama yiyorsun da yani. Yiyorum çünkü kaldığı zaman soğuyunca bir şeye benzemiyor derler ya, o yüzden yiyorum ben. Döküyorum. Hazır mıyız? Hazırız. Yavaş ya, çok hızlısın patron. Aa, içinde bütün var. Hani bütün? Dikkat et elin ayağına. Ben yapmadım. Ben mi yapmışım onu? Unutmuş olabilirim. Kalp gibi. Evet, sona geldik şu anda çılgın tarifte. Son olarak sabah Biraz krema katıyorum. kahvaltıya çıkarmadığınız sürme krem değil mi Pardon, bu? krem peyniri. Krem peynir, evet canım. Bu ana saklıyordun demek ki. Ama o kadar güzel, sağlıklı şey son anda yine bir şeker komasına Azıcık girdi. bir şey lazım Cihan, bir renk yani. Evet.
Bu kabağı güzel yaptıktan sonra çok güzel bir yemek oluyor da kötü yapınca da bir o kadar kötü oluyor galiba, değil mi? Sen şimdi ne demek istiyorsun? Ha, şu anda iyi yapılan versiyonunun üzerinden konuşuyorum ben. Valla bence sağlıklı yemeklerin genel olarak tadı kötü oluyor ama... Öyle deme, ayıptır. Hı. Doğru ama ayıp. Yine doyurdun bizi be. Ellem ettin, kullem ettin, fırtınayla başladın, fırtınayla da bitiriyorsun. Oy, Ne oldu? kabak fırladı. Şimdi Cihan'cığım, Evet hanım. üstüne mi koyayım yemeğini? Evet. Ketçap mayonez var mı arabada? Yok öyle sağlıksız şeyler. Üstüne mi koyayım yanına mı? Aşkım ben öyle yaşayacaksam ölebilirim Eren. Hiç sorun Üstüne mi değil. koyayım yanına mı? Üstüne koyma Eren. Şöyle kaşıkla koyayım. Ama şimdi benim böyle hastalığımı kullanıp her dakika bana yok şöyle böyle diyecek misin sen? Sağlıklı Biraz mağlıklı. diyeceğiz, biraz diyeceğiz. Tam mayonez ver o zaman sadece. Mayonez falan yok Cihan maalesef. Yoğurt verebilirim. Ha, yoğurt da olur, tamam. Ekmek vereyim mi? Yok be. Sen bilirsin. Yiyelim diyorsan diyelim. Yok. Ben şöyle bir kurcalasaydım oraları ne var ne yok diye. Ne için? Hayır. Mayonez falan. Maalesef. Maalesef. İyi hadi ilk bir sen bak. Sen de koklamaya başladın benim gibi. Güzel gibi. Güzel gözüküyor, evet. İyi değil mi? Çok iyi. Öpesim geldi senin. Ne güzel tavuk yiyorsun ya. Hadi yiyelim o zaman. Bayağı beğeneceksin. Yakıyorum ağzı. Yok. Aa, çok güzel. Değil mi? Bayağı bir sos yani bu. Buzdolabını bağlayıp geliyorum. Hadi gidiyoruz. Lütfen. Bu haftalık videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Ne düşürdüm bir şeyler. Neyi kırdık? Neyi kırdık? Düşürdüm bir şeyler. Hadi inşallah. İnşallah ucuz bir şey kırılmıştır da çok maliyetli olmamıştır bu videomuz. Şimdi biz 7-8 gündür dediğimiz gibi Antalya'daydık. Döndük Fethiye'mize. Günümüzü burada bitirdik ve şimdi evimize dönüyoruz yavaş yavaş. Bir sürü iş var sakin bir gün geçirdik. diye düşünüyoruz. Eşyalarımızı götüreceğiz, temizleyeceğiz. Yıkanacak çok eşyamız var. Evet. Bulaşık var. Çöp poşetlerine doldurduk son bulaşıklarımızı yıkamamak için. Suyumuz da bitmek üzere zaten. Onun dışında arabanın temizliği var ve yeniden ne yapacağımızı düşüneceğimiz günler var önümüzde. Evet, ne istersek onu yapacağız ama yani. Ne istersek onu yapacağımız günler. En azından 1,5 ay boyunca şu anda serbestiz. Çünkü 1,5 ay sonra tekrardan tahliller falan yapılacağı için o 1,5 ayı nasıl değerlendireceğiz? Şahit olacaksınız ama düzenli olarak yine sizlerle birlikte olmaya çalışacağız tabii ki, ölmez buralarda kalırsak. Kışı efendim. değerlendiririz herhalde. Hiç belli olmaz. Kışı mı değerlendiririz? Yazlık bir yerlere mi gideriz? 1,5 ay O var. da olabilir. O Ha? da olabilir. Dur bakalım, dur bakalım. O zaman haftaya görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Berber. Abone olmayı unutmayın. Videomuzu da beğenin. Akümüz de bitiyor. Oh, ne yağmur yağdı be bugün. Çok güzel yağdı. Nilüfer'den yağdı üstüme fırtınalar. Sabah oldu gözlerim avilim, öpücük ver burnunu yeririm. Kirli bir şey ver de sileyim şu camları ya. Bir şey yok burada. Hadi videodan sonra bak. Ne düşürdün? Ayaklı. Hadi içinde Sivas olan şarkı yarışması. Sivas'ın yollarına. Evet, sende sıra. O benimdi Cihan. Tamam, ben buldum bir tane. Sivas ellerinde sızın. Tamam, bana geçti sıra. 3. şarkı giriyor, Sivas'ın. Sivas'tan mı geliyorsun da kız sen nanız tanısın. Bildin? Tanıyorsun. Grup Vitamini şarkısı. Evet Cihan, Evet, biliyorum. 4. Bende şarkı. kalmadı Sivas. Sivas. Sivas'a doğru gel gel. Rüzgar esince yel yel. Çabuk ol da gidelim. Ordunun dereleri aksa yukarı. Cihan hiçbir şey görünmüyor. Görüyorum, evet. Camı silip böyle gidiyoruz. Çekim aşkına kaza yapacağız. Lütfen donman bir şey ver. Kirli bir şey ver. İlla ben mi çıkacağım? Sen çıkacaksın ya? aşkım. Aramızda en minyon olan sensin ya. Ben buradan oraya geçene kadar kavimler göçüyor. Sen oraya gidene kadar kimse bir şey anlamıyor ya. Ve benim kirlerimi veriyorsun bana. Senin mi? Pardon. Canım sen canım. Hadi içinde bir şey geçen bir şarkı daha alalım. Kemerini tak, kemerini. Evet. Kelime ne? Yuh. Yuh. Yuh yuh. Soyup kaçıp doyanlara, insana kıyanlara, yuh nefsine